Yawng a lu ai shani rai u ga, dai ni gaw 54 lang na, KTC Kut Hkai Chyum Hkawlik a masat nhtoi laban rai nga ai. Anhte Myen mungdan shang n-ga na, mungkan a sara shagu hte nga chyam nga bra nga ai, KBC Shingwang kata na, nu wa hpung sha ji nban yawng hkra hte gaw, myit masin ai simsa kabu gara hte hkumhkrang a hkam kaja lam hpe e, Yesu Hkristu a marang e lu la mu ga, ngu shawng nnan shakram dat nngai law. Ya anhte shawng nnan hku na jawng a lam hpe tsun dan mayu nngai. 2021, 2022 jawng lung shani hte seng ai lam. 2020, 2021 jawng lung shani gaw, COVID-19 kap bra ana a majaw, jawng wang kaw e sharin ya ai hku nna, n mai byin mat ai. Dai re majaw, anhte gang hkau hku nna, sup hte sup hpaw ya ai hte, sharin achyin ai lam hpe anhte galaw la lu saga ai. 2021, 2022 jawng lung shani hta mung, n myit mada ai COVID-19 ana kap bra ai lam grai sawng wa ai majaw, ya hkyak hkyak hta e September htum hkra anhte jawng hpe gan jahkring da ai lam rai nga ga ai. Mabyin masa lam hta hkan nna, jawng hpaw na hte seng na bai shana wa na lam rai nga ai. Ntsin, 2021, 2022 jawng lung shani jawng hpaw nhtoi ni hpe matut nna shana wa na ga ai. Jawng ma ningnan ni gaw COVID-19 aten masha hpawng de ai lam n mai galaw ai re majaw, entrance exam hpe e kaga mi n htai ra ai sha, interview ai lam hpe anhte galaw la na ga ai. Lahkawng, 2020, 2021 jawng lung shani jawng yu hpawng hte seng ai lam. Lai wa sai, 2020, 2021 jawng lung shani hta, COVID-19 kap bra ana a majaw, masha law law hpawng de lam hpe n mai galaw ga ai majaw, jawng yu ai lam hpe e, sup lahkawng hku na anhte galaw la lu saga ai. Dai hta e jawng yu la ai jawng ma ni yawng 72 rai nga ai. Dai jawng ma ni gaw, Karai Masa hpaji lam, hkai ren hte e liberal art kaw na jawng ma ni rai nga ai re. Program nkau mi kaw na jawng ma ni hpe anhte jawng yu ai lam rai n galaw ya lu shi ai lam hpe mung tsun dan mayu ga ai. Ginlam masum hta e, KTC Kut Hkai a masat masa hkam la matut mahkai nga ai hpung ni, Asia Sinpraw Dan Chyum Jawng Hpung a masat masa hkam la ngut nna, matut mahkai ai lam hta e hkawm nga ai jawng rai nga ga ai. Ginlam mali hta e, KTC Kut Hkai hta sharin ya nga ai hpaji ni, Karai Masa mungga hpaji ni hta e, M.Div, M.Min, B.Th, L.Th, C.Th hte B.Min ni rai nga ai. Ndai kaw na, M.Min program a matu jawng shang na ni a ra ai lam gaw, diploma 4 ning pang hpe ngut da nna, B.Min hpe bai kahtap ngut la sai kanu kawa ni hte, L.Th hpe sharin hkam la ngut nna, B.Min program janmau hpe hkam la ngut sai hte, B.Th hpe sharin hkam la ngut sai jawng ma ni hpe sharin chye ya ai program rai nga ai. Ngut nna, B.Th, L.Th, C.Th hte B.Min program ni rai nga ai. B.Min hpe e maning kaw na anhte hpang sa wa nna, anhte a mungdan kata hta nga nga ai kanu kawa ni hpe e, anhte jawng wang kata hta shara jaw sharin na ya ai lam rai nna e, maigan de na KBC hpung masha, nawku hpung masha ni hpe gaw online hku nna anhte sharin ya na lam hpe galaw nga ga ai. Matut hpaw jat sa wa na hpaji masing ni gaw Diploma in ECCD, ndai gaw 4 ning mi rai na rai nna, 2022 kaw na e hpaw sa wa na lam rai ga ai. Hpung jawng sara tai hpaji, ndai hpe gaw shata masum rai nna, sup mi hta e shata masum na na hku nna anhte lajang da lam rai ga ai. Lahkawng hta hkum dingnum hpaji, liberal arts program, ndai hta e, music hta e lahkawng nga ai, Certificate in Church Music hte Diploma in Church Music ngu nna, hkai ren hta mung certificate hte diploma ngu na lahkawng hpe anhte mai sharin chyinghkam la lam rai nga ai. Ngut ai hpang, Diploma in English Language hte e Certificate in Computer Application, ndai ni hpe mung anhte sharin chyin ya na matu hkyen lajang da ai program nnan ni rai nga ai. Matut na hpaw sa wa na program ningnan ni hpe mung anhte naw lajang da ai lam rai nga ga ai. Jawng a form hte seng nna matut mahkai na hkring dat hpe hte phone nambat gaw, anhte a program kata hta jaw da ai lam hte lam rai nga ai. Sha n-ga na anhte a jawng form hpe e KTC Kut Hkai Facebook page kaw na mung download mai galaw la ai. Jawng hte ni ai ni gaw anhte jawng kaw adin tawk sa mai la ai lam mung rai nga ai. Grau htum ai Madu a magam hta Rev. Dr. Lahtaw Zau Awng, Jawng Up KTC Kut Hkai. Mungga ga baw hku nna, myit n-dan marai shaja let ngang kang ai shanglawt ai de. Ndai ga baw gaw, 2021, 2022 jawng lum shaning a jawng ga baw mung rai nga ai. Mahta da ai chyum daw ni, Yawshu laika daw ba 1 daw kaji 9, Esaia laika daw ba 41 kaji 10 hte e, Yawhan laika daw ba 8 kaji 32 ni rai nga ai. Ga nhpaw hta, anhte shinggyim masha hkum ding dep hta sha n-ga na, anhte shinggyim nhpung nhpawng ni gaw, tinang byin mayu ai, tai mayu ai, ndai shara de du lu hkra, anhte sa wa ai shaloi, shakut sa wa ai shaloi, n-dan marai, myit masin n-dan marai ndai gaw, grai nan ahkyak ai lam langai rai nga ai. Anhte a sa mayu ai bandung shagu gaw, machyi hkam ra na lam, myit galu ra na lam, sharang kau ra na lam, law law anhte nga nga ai re. Ndai lam law law hpe anhte tawt tai kau re yang she, anhte myit mada ai bandung de anhte du lu na lam rai nga ai. Dai ni na ten hta e, anhte Myanmar mungdan laga hta na, anhte mungchying sha ni gaw, anhte hpe n tara ai hku na, jahkrit shama nna, n hkru ai hku na, gumshem ai hku na, dip tawn da nga ai, dip sha nga ai, asuya hpe e, gasat kau nna e, rap ra ai, ngwipyaw ai, shim lum ai shinggyim nhpung nhpawng langai hpe gaw gap la lu hkra ngu ai, yaw shada ai bandung anhte yawng hta nga nga ga ai re. Dai hta sha n-ga na, anhte Kachin myu sha ni mung, hkrat sum masai, anhte a shari shadang, awmdawng ahkaw ahkang, jadip jahpang ahkaw ahkang aya mahkra hpe bai lu la hkra ngu ai yaw shada lam gaw, anhte myu sha langai hkrai a awng sharawng ai yaw shada lam rai nga ai. Anhte a ndai awmdawm byin ai lam ndai gaw, mung masa hte hpyen masa hte sha seng ai n rai, anhte a hpung masha, makam masham hpung hte mung seng ai lam rai nga ai. Dai shaloi e, anhte ndai yaw, tinang a yaw shadawng shadaw tawn da ai bandung, awmdawm lu hkra ngu ai, yak hkak tsin-yam kaw na anhte tawt lai na, shinggyim shari shadang hte hpring tsup hkra sak hkrung lu ai ngu de anhte sa wa ai ten hta, gara hku na anhte a bandung de du hkra hkawm sa wa na ngu ai lam hpe e, mungga hta e tsun tawn da ai matsun maroi ni hku na anhte myit n-gun jawm la na lam rai nga ai. Langai hta dinghpring ai Karai Kasang, Yawshu laika daw ba 1 daw kaji 9 hta e. Yawshu laika gaw Israela amyu masha ni hpe Mawshe woi nna, Egutu mung kaw na Karai Kasang woi shapraw wa ai hkrun lam hta, Mawshe n nga mat ai hpang, Karai Kasang jaw tawn da ai ga shaka lamu ga de Yawshu hku nna woi awn gasat shang sha lam rai nga ai. Ya Mawshe n nga mat ai hpang, Yawshu gaw shi hpe Karai Kasang shatsam da sai hte maren, mu mada da sai Karai Kasang a ga sadi mungdan ndai hpe e woi gasat la sa wa ai ten hta, Karai Kasang a matsun maroi hpe hkam la nga ai. Yawshu laika daw ba 1 hta e, Karai Kasang gaw Yawshu hpe e, shi hkawm sa wa na hkrun lam a matu, myit n-dan shaja nna, gwi gwi sa wa na matu hte, shi galaw ai amu magam mahkra hta Karai Kasang lawm ya na, ngu ai lam hpe anhte mu mada lu nga ai. Dai hte maren, amyu sha ni hku nna mung, Karai Kasang a matsun mungga hpe hkan nang hkan sa ra na lam rai nga ai. Yawshu hte Israela amyu masha ni gaw, Karai Kasang shanhte hpe jaw da ai ga shaka lamu ga hpe e, Karai Kasang a karum la ai lam, lakawn la ai lam, chyeju kata hta sha n-ga na, amyu sha ni a Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai matut nna, manoi nga ai ngu ai ndai lam hte e, ga shaka mungdan hpe e, shanhte a du daw sai hkaw ai lam, shakut shaja ai lam, salu salat hkrat ai lam law law hte shanhte gasat awng dang la lu sai lam re, shanhte a bandung de shanhte magra la lu ai lam rai nga ai. Dai shaloi e, Yawshu gaw shi a woi awn sa wa ai ahkying ten hta, Mawshe a woi awn ai lai ladat ni hpe shi, mungga ni hpe e shi matut nna, myit dum let dai kasi hta e shi hkawm sa hpe anhte mu mada lu nga ga ai re. Dai ni, anhte Karai Kasang a man hta e sak hkrung nga ai, hkawm sa nga ai anhte Kachin myu sha ni mung, anhte a yaw shada lam de du wa hkra anhte hkawm sa wa ai ten hta, yak hkak ai lam law law nga na re. Rai timung, ndai yak hkak ai lam law law hpe lai di ngut ai hpang gaw, anhte myit mada ai bandung de du wa lu na lam rai nga ga ai. Dai ni, anhte hkrum hkra nga ai ndai tsin-yam tsindam kaw na, lawt lu na matu Karai Kasang anhte hpe kalang bai chyinghka hpaw ya sai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung yu mada nga ai. Israela ni a labau hta Karai Kasang gaw bungli galaw ai, asak hkrung ai, arau rai ai, ngu ai hte maren, anhte Kachin myu sha ni a labau hta mung Karai Kasang gaw anhte hte arau hkrung nna, anhte a matu mauhpa amu magam bungli ni hpe galaw ya nga ai, ngu hpe anhte mu mada nga ga ai. Anhte Kachin myu sha ni a matu, hpyen masa, mung masa hte e makam masham hpe garan ginhka kau n mai ai lam rai nga ai. Dai gaw anhte KIO, KIA nnan hpang wa ai ten hta e, akyu hpyi nna bawm hpe e hpyan ai gaw anhte a sakse rai nga ai. Anhte a lamu ga awm dawm ahkaw ahkang lu wa shaloi, anhte a makam masham, anhte a nawku hpung, anhte a myu sha lam yan ni hta grau nna wang lu wang lang, rawt jat galu kaba wa lu na lam rai nga ai. Anhte a kaji kawa ni a aprat hta, Karai Kasang anhte a matu gade mauhpa amu galaw ya sai ngu ai hte, anhte a kaji kawa ni mung, Karai Kasang a mungga hta gade daram ngang ngang kang kang tsap nna, amyu sha ni hpe woi awn wa sai, ngu ai hpe e anhte myit dum ra nga ai lam rai nga ai. Yawshu gaw shi a ningmaw ningla woi awn ai lam hpe e, Mawshe a woi awn ai kasi ni hpe yu nna, mungga hta htep lahti woi awn lai wa ai zawn, dai ni anhte ni mung, anhte a hpe e kasi madun da nga sai, anhte a kaji kawa, makam kaji kawa ni, mung masa lam hta, hpyen masa lam hta anhte hpe e woi tsap da sai kaji kawa ni a mai kaja ai kasi ningli kaja law law, sharin achyin ginlen da ya ai mungga law law hpe galoi mung myit dum nna, dai kasi hta anhte matut nna hkawm sa la ra ai lam rai nga ga ai. Karai Kasang gaw anhte a kaji kawa ni a aprat hta sha hkrung nna garu ai wa n re. Dai ni na anhte a aprat, anhte a aten hta mung, anhte hte rau rai nna, anhte hpe garu na Karai Kasang rai nga ai. Anhte galaw ai amu magam hta lawm na Karai Kasang rai nga ai. Anhte galaw ai amu magam hta e awng dang ai chyeju hpe jaw ya na Karai Kasang rai nga ai. Israela amyu sha ni mung alang hte lang Karai Kasang a awng sharawng ai kaw nna shanhte nhtan shai mat wa ma ai. Rai timung, Karai Kasang a tsawra myit gaw galoi mung n galai shai ai hte, dinghpring ai hte shi a amyu sha ni hpe galoi mung makawp maga chyeju jaw lam lakawn la nga ai re. Dai ni, anhte hpe lai wa sai ten hta e tsawra ai majaw hkye shalawt la sai, anhte hpe rawt jat ai sak hkrung lam de du shangun sai Karai Kasang gaw, dai ni mung anhte hte rau matut naw rai nga nna, du wa na ten hta anhte galaw ai amu magam mahkra awng dang na matu shaman ya lu ai Karai Kasang rai nga ai. Israela amyu sha ni a kasi hpe yu na malai, anhte gaw Israela amyu sha ni a labau kata na Karai Kasang a atsam, Karai Kasang a tsawra myit, ndai hpe mahtang anhte ni myit n-gun la nna, tinang a sak hkrung lam hta e shangang shakang la na matu rai nga ai. Lahkawng hta, galoi mung rau rai nga ai Karai Kasang. Esaia laika daw ba 41, daw kaji 10. Esaia laika gaw ginlam law law a majaw, anhte Hkristan makam masham a matu grai ahkyak ai laika langai rai nga ai. Myihtoi ni a aprat hta hkan nna, shanhte a aprat byin da masa hta mahta nna, tsun sharin ai, shadum sharin ai mungga ni law law rawng ai hte maren, Yesu Hkristu ngu ai wa gaw, ninggawn ta wa a matu shangai wa na, ngu ai myihtoi ga mung rawng nga ai re. Daw kaji 2 hta, galoi mung rau arai nga ai Karai Kasang. Esaia laika daw ba 41, daw kaji 10. Esaia laika gaw ginlam law law a marang e, anhte Hkristan makam masham a matu grai ahkyak ai laika langai rai nga ai. Myihtoi ni a aprat hta hkan nna, shanhte a aprat hta mahta nna, tsun sharin ai, shadum ai mungga ni law law rawng ai hte maren, Yesu Hkristu gaw ninggawn ta wa a matu shangai chyinghkai sa wa na, ngu ai myihtoi ga ni mung rawng ai laika rai nga ai. Esaia laika daw ba 40 kaw na 41 ndai hta e gaw, Karai Kasang a ga mat dat ai majaw, bawng dawng hkrum mat wa ai kaw na, bai nhtang wa sai, amyu sha ni hpe e Karai Kasang gaw bai shangwi shapyaw ya na, shalan shabran ya na, ngu ai lam ni hpe e ka da ai lam hpe mu da lu nga ai. Israela amyu sha ni gaw Karai Kasang a ga n madat ai majaw, htawng rawng bawng dawng hkrum mat wa ai, masha ni a mungdan de e rim hkrum mat wa ai, bawng dawng hkrum mat wa ai, rai timung, Karai Kasang gaw shanhte hpe e dai bawng dum nga ai laman mung yu mada nga ai, tsawra nga ai, dai kaw na nnan mung Karai Kasang shi nan bai hkye mawai la nna, shanhte a yawn hkyen ai hkrum ai lam mahkra hpe bai shangwi shapyaw ya na, shalan shabran, shangang shakang ya na, ngu ai lam hpe mu da nga ai lam re. Esaia daw ba 41 daw kaji 10 hta, Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hte arau rai nga ai majaw, hkawm sa wa ai shawng lam hta hpa mung hkrit tsang hpa n nga ai, ngu lam hpe e tsun dan da nga ai lam hpe mu lu ai. Esaia laika daw ba 41 kaji 8 kaw na 10 hpe yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw shi tsawra ai amyu sha ni hte e, lai wa sai ahkying ten hta mung, ya du nga ai ahkying ten hta mung, bai du wa na ahkying ten hta mung, arau rai nga nna, karum la nga ai, ngu lam hpe e mu mada lu nga ai. Lata la hkrum sai Abraham a amying hpe bai wa gang nna, kaji kawa ni a aten hta e rau rai nga ai Karai Kasang gaw, ya Abraham a aru arat ni a ban prat hta aten hta mung, rau naw rai nna, hkawm sa wa ai shawng lam hkrung lam hta e bausin makawp maga, chyeju jaw na, ngu ai lam hpe tsun da lam hpe mu da lu nga ai. Dai ni anhte Kachin amyu sha ni a sasana hte mung masa labau hpe anhte bai myit yu ga. Anhte a labau hta e Karai Kasang gade mauhpa amu kaba anhte a matu galaw ya sai ngu hpe anhte bai myit yu ga. Karai Kasang anhte hpe gade lang anhte hpe hkye la sai ngu hpe anhte myit yu ga. Dai hte maren, anhte a kaji kawa ni mung, lai sai ten hta anhte hpe Karai Kasang mungga hte e gade ram woi awn galu kaba wa sai ngu hpe anhte myit dum nga ra lam rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte a labau hta sha, anhte a kaji kawa ni a prat hta sha hkrung ai wa n re. Dai ni anhte kashu kasha ni a ban prat hta mung, anhte hte rau hkrung nga nna, anhte galaw ai magam bungli tai na matu, awng dang na matu, matut na anhte hpe chyeju jaw ya nga ai Karai Kasang rai nga ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, anhte gasat kau ra na hpyen ni anhte lu nga ga ai. Dai lam gaw, ga shadawn hku na tsun ga nga yang, tinang a myit masin hpe machyu nna e, shada nang shoi nang sha nga ai, myit n hkrum n ra lam ndai zawn ni rai nga ai. Ndai zawn rai na, Karai Kasang a myit hte e n htan shai ai lam hpe anhte tawn kau nna e, mungga hte e bung pre ai, shada pawn pa hkat ai, myit hkrum myit ra ai, kahkyin gumdin ai uhpung uhpawng hpe anhte gaw gap sa wa ra nga ga ai. Dai zawn anhte Karai Kasang awng sharawng ai asak hkrung lam hte hkawm sa wa ai shaloi, Satan wa a shingbat ai lam, chye bat ai lam law law hpe anhte hkrum hkra re. Rai timung, dai kaw na anhte mungga hta manoi manat ai hte tawt lai nna, n hkrit n tsang ai hte e, anhte a asak hkrung lam hpe matut hkawm sa wa ai shaloi, Karai Kasang jaw ai awng dang ai chyeju anhte hkam la lu na ga ai re. Anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai ten hta, langai hte langai hkrum hkra ai yak hkak ai lam tsin-yam n bung ai, rai timung, gade yak hkak ai tsin-yam kata hta rai tim, gara hku tawt lai na ngu ai matsun, sak hkrung lam a matsun, mungga rai nga ai. Dai majaw, anhte gade kyin dut ai ahkying ten, myit ru shoi hpa hkrum ai ten hta rai timung, gara hku tawt lai na, ngu ai lam hpe anhte mungga hku na myit n-gun la nna e, sak hkrung ra lam rai nga ai re. Anhte a kyin dut ai aten hta, Madu a mungga hpe myit dum nna e, dai Madu a mungga asi rai nga ai mai kaja ai amu magam bungli hpe e, gun hkai let, dai Madu a mying ningsang hta anhte dakring dalang shakut ra nga ai lam rai nga ga ai. Masum hta shalawt ya lu ai mungga, Yawhan laika daw ba 8 kaji 32, tengman lam gaw shalawt ya lu ai, dai tengman ai lam gaw mungga rai nga ai. Yesu Hkristu nan mung mungga hkum rai nga ai re. Yesu Hkristu a shalawt la ai lam hta mung myit masin hkumhkrang wenyi ndai masum lawm ai hpe mu lu nga ai re. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai anhte dinghkrai yawng gaw, gara hku sak hkrung na ngu ai lam hte ndai tengman ai lam hpe anhte chye chyap ai ni rai nga ga ai. Yawhan laika daw ba 8 kaji 3 kaw na 11 hta e, mara galaw ai numsha hpe e, Hparishe ni hte agyi salang ni a lata kaw nna, Yesu hkye mawai la lam hpe anhte mu lu nga ga ai. Ndai mabyin kata hta, masha gaw yubak a mayam rai nga ai, tengman ai mungga chyu sha hkye shalawt la ai amu hpe galaw ya nga ai, ngu hpe anhte mu mada shangun nga ai. Karai Kasang gaw tsawra ai majaw, shi ndai mungkan ga hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra tsawra nga ai, ngu hpe, Yawhan laika daw ban 3 kaji 16 hta mu lu ai. Anhte gaw, anhte a gawng malai dagam dala mahkra hpe hkam ya ai wa, Karai Kasang kaw na du sa ai wa, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu majing hku hkap la nna e, Madu Yesu Hkristu a matsun mungga hku nna sak hkrung ra ai ni rai nga ga ai re. Karai Kasang a mungga gaw hkye shalawt la ai amu magam hpe e byin tai shangun nga ai. Karai Kasang a mungga gaw htani htana n galai shai nga ai hte shalawt ya lu ai lam rai nga ai. Tengman ai lam chyawm gaw Karai Kasang a mungga chyu sha rai nga ai. Karai Kasang gaw dinghpring ai wa re, shi a amyu masha ni hte galoi mung rau rai nga ai hte e, karum la nga ai wa rai nga ai. Anhte gade kyin dut ai aten hta rai tim, anhte hpe shalawt la na matu lam, lawt lu na chyinghka hpe anhte a matu galoi mung hpaw ya nga ai Karai Kasang rai nga ai. Dai ni na ten hta, anhte mungchying sha ni hte anhte hpung masha ni yawng gaw, COVID-19 kap ra ana zinli kata hta anhte myit ru myit tsang hte hkrum hkra nga ga ai. Anhte hkrum hkra nga ai ndai myit ru myit tsang kata kaw na, Karai Kasang anhte a matu lawt lu na chyinghka hpaw da ya nga ai re. Ndai COVID-19 kap ra ana zinli kaba ndai gaw, anhte hpe e, anhte sa na matu, sak hkrung lam a yaw shada lam bandung, sak hkrung lam a shatawng shada da ai amu magam bungli hpe galaw lu na matu, sa wa ai hkrun lam a ntsa na, je bat taw nga ai, je bat hpyen langai mi zawn rai nga ai. Anhte ndai hkum ting tek na, ndai zinli hkrum nga ai lapran hta e, shada gara hku pawn ba hkat nna, tsawra myit hte karum shingtau hkat nna, arau tawt lai lu na, ngu ai lam hpe, anhte kamsham ai hpung masha ni yawng myit yu ra ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga hpe chye na hkap la sai kamsham ai anhte yawng gaw, anhte dai ni na aten hta kamsham ai a asi hpe si ra ai, tatut amu magam hte sakse madun ra ai aten, hkye shalawt la ai amu magam hpe tatut anhte hkrang shapraw ra ai aten rai nga ga ai. Anhte hte e hkying ten shagu hta rau rai nga ai Karai Kasang a majaw, ndai zinli kata hta rai timung, ndai tsinyam kata hta rai timung, anhte myit mada shara lu nga ga ai re. Nkau mi gaw ndai zinli a marang e tinang tsawra ai ni hpe tat sum mat wa saga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe htani htana asak de woi la nna, hkrum hkra ai tsinyam, pru ai myi prwi ni mahkra hpe kasut ya na, nga nna, Shingran laika daw ba 21 daw kaji 4 hta tsun da nga ai. Karai Kasang a hkye hkrang la na, karum la na, shangwi shapyaw ya na ngu ai ga sadi ni gaw, tengman ai lam, kam ging ai lam re ai hpe e, Roma laika daw ba 15 kaji 4, Hebre laika daw ba 10 kaji 23 hta mu lu nga ai. Karai Kasang gaw hkrung nga ai ni a matu hte e, dinghta ga na ntsa htum mat wa ai ni a matu mung, hkye hkrang la na lam hpaw da ya nga ai. Hkye hkrang la ai wa mung rai nga ai. Anhte hpe shangwi shapyaw ya ai wa mung rai nga ai. Ga hpungdim hta, dai ni anhte hkrum hkra nga ai myit ru shoi hpa shoi lang, anhte a tsang ai lam mahkra kaw na, karum la na matu Karai Kasang gaw anhte a makau hta jin jin rai nga ai lam rai nga ai. Anhte ndai zawn mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai ten hta, tinang myit dai hpe gaw n lu galaw ai, tinang yaw shada da ai bandung de n du ai, ndai zawn re na anhte myit hta n shu n sha nga na hkam sha taw ai ten hta, mungga hpe anhte myit n-gun la ga, mungga lam hta matut na hkawm sa re yang, anhte tengman ai awng dang lam de du wa na lam rai nga ai. Anhte a kaji kawa ni, anhte a kanu kawoi ni, Karai Kasang a mungga lam hta e gara hku lam woi wa ai, kasi madun wa ai ngu hpe anhte galoi mung myit dum nna e, dai mai kaja ai kasi ningli, mungga lam hta anhte shakut shaja hkawm sa nga na lam rai nga ga ai re ai. Anhte ndai zawn hkawm sa wa ai ten hta, hkrum hkra wa ai mayak manghkang lam mahkra hpe e, Karai Kasang anhte hpe tawt lai lu na ahkaw ahkang jaw na re. Anhte a kaji kawa ni a prat hta karum la ai, sak hkrung lai wa sai Karai Kasang gaw, anhte a prat hta mung karum la nga ai. Anhte a galaw ai magam bungli hta lawm ya nga ai. Anhte gaw tengman ai lam rai nga ai mungga hta sak hkrung hkawm sa ai shaloi, Karai Kasang a mungga hta mahta ai shanglawt ai ni tai sa wa na ga ai. Karai Kasang a mungga hta mahta ai ngang kang ai shanglawt ai lam gaw, anhte a mungdan ahkaw ahkang, myu sha ahkaw ahkang, makam masham nawku htung, shinggyim shari sadang, hpaji lam, sut masa lam, hkum dingnung hta rawt jat wa hkra woi awn gaw gap lu ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga tengman ai lam rai nga ai tsawra myit hte sha, anhte hkrum nga ai COVID-19 majan laru hpe mung ninghkap tut lai lu na lam rai nga nna, dai nan mung Karai Kasang a ra sharawng ai tengman ai lawt lu lam rai nga ai. Karai Kasang kaw na n-gun shaja ya ai hte lam woi la ai chyeju, hkum ding dai ga ntsa hta Yesu Hkristu a marang e anga nga u ga law. Chyeju kaba sai.